Nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv, hmo no kuv cub cawv no ces kuv thaij me quav ib qho video rau peb sawv daws saib na. Ces hmo ces cov poj niam wb cub na, wb cub ces wb ua lo lawm ces kuv tsis thaij thaum peb daus daus lawm na, dlhau cov qhau rau huv na. Ces kuv cub, kuv has no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, sawv daws xaav saib xaav yuav muag los yog xaav kawm cub li no los sawv daws comment, kuv saib zaj video taag kuv qha, sawv daws comment rau kuv na, kuv li mam qha rau sawv daws yuav lub lauj kaub los yus swv tuaj yuav cawv los sis cub na. Kuv yum cov phooj ywg suav dlawg rau kuv saib na. Uas lub nuav ces yog lauj kaub cub npas diam na, yuav xwb. Ces peb ua tsis lo na ces peb yuav xwb na. Ces kuv ua ntej ces kuv yuav coj peb mus saib cov uas diam na. Cov nuav ces nauv npas diam npa fa na, npa fa no na, ua li no na. Ces peb txuj no na ces xws li thaum peb cub ces peb xav yuav leem luj ces peb tso tag nrho peb lub no, peb yuav yau no ces peb tso ib lub xwb. Tab sis mas kuv cub ces kuv xav kom sai ces kuv ua peb lub na. Ho lub lauj kaub no ces nws kuj yog ib lub lauj kaub leem. Ces kuv coj peb mus saib qhov uas cub na yom. Xws li no na, uas qhov cov no ces kuv tsis qha rau peb tsoom phooj ywg yog leej twg xav noog los kuv li, tab sis kuv lam qha qhov xaws kua, lub peb tso dej moog na, ho lub no lub kws nim paaj na, ntsuag nej thiab na. Nyiaj yog peb muaj cia nej ces peb dlhos no, tsis muaj ces peb qheb lub no peb tso no moog tom huv hab na. Ces ob lub no sib tshuam xwb. Ho txuj nuav no ces yog txuj uas ntsuag na, ntsuag dej na. Taab tom nyob no na, saib na. Ces peb cub, ces peb yuav dlej lug txug nuav ces ib yam li kws dlej qaab tsu nyob no na, ces dlej txug nuav ces peb yuav tso dej moog na. Ho lub nuav ces yog lub, nws yog lub kws peb cub tag peb tso cov phua lug na. Kuv cub cawv pob kws xwb na cov kwv tij phooj ywg na. Uas sau nuav ces tej thaum ib co phooj ywg twb paub lawm, lub nuav lub ntsuag, lub teem tsoov uas thaum twg nws kub txug li nuav no ces cawv lug lawm. Ho cawv yuav moog sau nuav na cov phooj ywg na. Ib yam kuv has ib txha tej thaum paub ib txha kuv tsis tau paub hab. Ces tso moog ces tej kub no na, tej kub no na ces dlej tsawg tsawg xwb na ces nws kub lawg li na. Ces kuv coj peb moog saib saib cawv lug luaj twg na os. Cawv lug luaj twg na. Ces xws li no na cov kwv tij phooj ywg na, mej pum no na, kuv thaij miv quav rau peb saib os. Chim no ces los hlo ib com na, ib com no, ib com ntau zog no yom. Chim no ib com yog qhov no na, 10 lib no na os. Pum tsis tshua meej no yog suv 10 na, 10 lib no, ces los muaj ib com ob lawm. Ces chim no ces yog 4 fub 10 zais na, ces ib ntsis txug nuav tej thaum tag khuam 15 fub ces nws los 5 lib, ho txug nuav ces 20 fub tej, txug 10 fub tej ces nws yuav txug nuav na. Ces kuv thaij rau peb saib hlub cas na. Nws hlub npaum no na ib tsoom phooj ywg na. Hlub npaum no na. Ces ntawm no ces xws li kuv muab lim na, lim cov, muaj ib cov kauv na, ib cov kauv nyob ntawm cov cawv ces kuv muab lim no tag ces kuv li mam rov qab lim dua ib lwm na. Ces kuv qha cov phooj ywg ntawd kuv cub ib lauj kaub no ces nws los peb kiag na, lub kiag no kiag ob com na los peb kiag. Ces xws li kuv cub cawv ces cawv pob kws xwb na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Cawv pob kws ces uas kuv kuj cub coj muag xwb, cub coj muag hab cub haus hab. Ces kuv coj muag yog cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob ntawm peb ces kuj paub lawm, cov nyob neb ces tsis paub. Ces kuv coj muag hab coj mus ua cawv tshuaj hab xws li ntawd na. Kuv cub ob peb yam cawv na, cawv tshuaj na, cawv haus na, cawv tsau tshuaj mas kuv cub nyav me quav hab muag kim me ntsis, ho cawv haus no ces cub sib me ntsis xwb. Es cov kwv tij phooj ywg sawv daws leej twg xav yuav coj mus ua laj ua luam no los sau ntaub sau ntawv ho hu tuaj na ho. Cov uas xav yuav lub lauj kaub no coj mus cub no los sau ntawv tuaj na, kuv li mam qha mej yuav coj mus cub na. Ces nws kuj yog ob peb txheeb nyiaj hab os, peb ciaum hab, ntau ciaum kawg na ces peb cub cawv pob kws xwb no na, cawv pob kws xwb. Ces kuv ib daim lim no na, ib ntsis yog daim huv nws kum kum cov ntawd ces kuv muab daim no coj thais. Ho leej twg xav yuav coj mus ua laj luam los yog xws yuav coj mus haus teb no los ho hu tuaj kuv na. Chim no tej cawv ces nws kuj yog, cov no ces peb yuav ntawm xab suav xwb, peb coj lug ua xwb, ces tsis muaj kug dlaab tsi li. Ces leej twg los haus ces nws kuj paub tas yog nws qaab li caag lawm. Kuj cub los kiag no ces tsis tau, kiag no los ib kiag puv nkaus no na. Kiag puv nkaus no na. Ntshab si xwb na. Ceev os. Ces tau xyaa fub lawm na, xyaa fub ces kuv yuav mus, xyaa fub lawm ces kuv yuav tsom rau peb sawv daws saib tas nws los npaum twg na yom. Tab ces 4 fub na, 4 fub chim no 8 fub ces ib plag 10 fub ces tej thaum 10, 10 fub los 11 2 fub no ces nws yuav puv na, nws yuav puv sau ob com no. Tab ces kuv tsum ces ntawm nuav xwb na, chim no ces twb txug nuav lawm. Xws li 4 fub ces twb los 5 lib na. Ces cub kuj tau sai kawg. Ces kuv cub ib lauj kaub no ces nws xws li los peb kas ces ib kas no ces nws 15 fub xwb na, ces twb tsis taag ib teem ces nws kuj los sai lawm na, los taag ib lauj kaub lawm. Ces xws li kuv has yog xav yuav lug hlub no ces kuv qhau tag nrho peb tug, peb tug tod na, ho yog yuav lug yau ces kuv qhau tsawg tsawg xwb na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lam thaij ib qho no peb saib. Tus xav yuav cawv coj muag ua laj ua luam los xav yuav haus yuav cawv tshuaj los li ntawd ces hu tuaj kuv li mam nkwm tuaj muag na, ho yog cawv coj haus nws muaj nws, coj ua laj ua luam nws muaj nws nqe na. Ho tus xav yuav lub lauj kaub coj cub no ces ho hu tuaj kuv, kuv li mam qha mej yuav, muab xov tooj rau mej yuav na, hab ua cov xuv diam li cas na. Ces nej ces kub lawg li no xwb na. Kub lawg xwb na, tej kub lawg. Ces chim no 10 fub na, 10 fub ces lo, qhov nyim lo 6 fub ces twb lo ib yuav lo 6 fub ces twb yuav lo ib com lawm na. Qhov tab ces nyob ntawm no, tam sim no ces twb nyob no na, ces qhov nyim tag 6 fub xwb na. Ces ib kiam no ces kuv tso los yog 15 fub ces lo ib kiam, los tag kawg los lo 45 fub los 50 fub ces tag ib lauj kaub lawm na. Ces kuv lam thaij miv quav no ib tsoom phooj ywg suav nws saib, tis xaav yuav laj luam los yuav haus los yog nyob ze ntawm khu nyob ntawm kuv no ces ho hu tuaj rau kuv los yog comment kuv tus xuv điện thoại yog 0336967751 no na. Kuv nyob ntawm Npab Yên, Sơn La na. Leej twg xav yuav no los hu tuaj na, yuav coj laj luam los yuav coj tsau cawv tej, ces tsawg tsawg los tej thaum yog muaj neeg dhau no yog kuv nkwm tuaj hab na, yog tis xav yuav na los tuaj yuav, kuv twb kuj muag tsawg tsawg los muag na. Es kuv tso me quav no ib tsoom kwv tij phooj ywg lam saib na, tis tsis saib los kuj tsis ua cas, tis saib txug no xav nas paab txhawb nqa no los paab nas los lob soj tsaug na. Ces chim no cov cawv nws kuj kub kub na, nws kuj kub kub lawm na, ces kuv yuav thais daim no na.